Kaya tinapadayawan nga surat, baka salitaan ti parikot iti biyag, ti maibasa maidrama itatta kadaggapu ken ni Candida iti Middle East. May nga OFW mga kasin. Anya nga tat problema na, hindi amuen babayan iti panakaidrama na. Wow, 75 stars Mark Joshua Abukay. Thank you so much. Sagudahan nga ti surat ni Candida. Dear Kasin, umunaman ti amin kat kablawang kayo nga agserserbi dita na MRC Studio itinembag nga oras kasta tayo nakablawak na kiti padak nga agbibuya ken dumdumngeg nang runa ka digiti na ayat unang sponsors nga mangbibiyag ti studio yun. Ilingad daklatan itinagan a Candida. May sa akmet nga OFW dito yung Middle East kasinyong may sa kadigiti naruway nga agbibuya ken mang subsubaybay kadigiti programa yo. Nagtao dak iti marigrig at laing nga pamilya ket nasapaak nga naulila kasinyong nasapa kami nga naulila nga agkakabsat ket gabutan na saan kami nga nakaadal nga agkakabsat naggaasawan nga nasapa dagiti kakabsat ko siya ngay naudi siya klaengen ti awan asawa na idi agtawenak pela idi iti 15 idi ta nagtrabaho akon akas katulong wenno babaunen ti pagsayatan na di kasi nyo nagbalin mo nasayaat mo dagiti nagbalin nga amo di nagpaiswan na may salaeng tinagpaayak akas babaunen may sala pamilya halos 10 atawen nga nagpaayak akas katulong ti pamilya nga nagtrabaho nga ti trabaho kita all around aglaba, agluto, agdalos, agaywan ti ubing wenno agyaya. Kaya di halos 10 atawen nga panagtrabaho akas katulong naminduan anapaayak kini ayat kasinyo. When naadaan idin iti kaayan ayat nga ididamo naganos pala ti panunod ko idi agtawenak iti 16 na inlabak iti natataengan nga iti siya ngem saan mo't nga nagbalin nga napudno kanya kasinyong ta idi agangay kat naduktalak nga adagayam asawa na kat kalpasan laeng ti sumagmamano nga bulan sa magmamano atawen ko nako kasin agtawenak siguro idin iti 20 idi tanam amukmet ni gaddo nga may kadwa nga ayat ko ket isu tinagbayag kadakwada nga duwa nga nagbalin nga kayan ayat ko kasin halos 3 atawen ti relasyon mi nga jakman la nadugduktalan ti palimed na naladawen ti amin idin maamuak kasinyong nga adagayam asawa na nga adda iti abroad naladawen ti amin kunak ngamin ket na ipaay ko ti amin ko ken kuana iti namin adu adaras kasta unay ti sakit na nagsagabaak gaput sakit ken sa iti panakapaay ko iti may kadwa nga ayat ko kasinyo nga uray no nasurok makatawin idin nga nagsina kami kas najak pa'y malipatan kas najak pa'y naka-move on iso nga tunggal day off ko ket rumwarat mapanak agpaspasyar liwliwa ektibagi napiala nga malipatak day di pa nakapaay ko gapo kini gaddo kaya di maisa nga day off ko napanak nagpaspasyar itim parke gadyak ni namnama nga ditoy nga agsabat ti dalan mi kay ni Nestor may isa nga single dad
Kaskas di nga do ti tao dito parke. Nagmayat nga buya, hindi kiti ubing nga agaayam. Dito yak man nga tugaw. Waray ta day off ko ita. Liliway ti bagik. Kahit ko nga malipatan dahil siya nga ganito. Kami nagsakit tinaramid na. Kaya mo din isang ti maudi nga lalaki ti biyag ko. Nga halos na ited kung ti kararuak yung kuwana. Kalpasan na mapadukdala ka damid kaya masawa na iti abroad. Angin saan nga rumbeng agsangitak. Iso nga dak dito itap no limliwag ti bagik. Sabo na anak ko. May tugmak kanto lang ata. Kakaasim ang kamkamat iti anak na nga lalaki. Saan ka tartari Nagananod ka. Malu Adam. Yes ka anak. Saan ka na yung madadayo? Kita agad madungpar da ka dagiti pa Adam ng ubing. Sa dino nga tayan. Ti ayan ti mami na dyan ng ubing. Nag-cute. Taray. Itartarayan na ti ama na. Namuna. Saan ka tartari ko nakmat? Nay! Lak. Ay, di siya. Nagsangsangit. Sangit ba ito? Kung naktubay ka. O kita naidugmam kan. Ala, kaasim iti Joby. Taray, tumot kami nga taray. Nga apay mo't nga dinamot kami kamatin Sa bagay, kasta nga talag tingit ubing. Nakukulit da. Ang yung nag-cute ng ubing ni. Kumit-kita kanyak ti ubing. Kaslang umasidig ba dito, agturong mat dito ayang ko. Kung naktubit kami kayong kaanak ko, Dito tinigang ganap mo, naidugmam kan. Masidig mat kanya ako. Marakot mat kanya. Ay, hello baby. Ay, anak ko. Cheska. Saan nga ni mamim dayta? Saan nga iso? Sa Bali. Mister. Okay lang kanyak. Kumarayo ti anak mo kanyak. Ubaik pa ilaeng kaasimet. Tapno agsardeng. Nakababait met miss no. Ano kilaeng? May kan baby. Sige nga rod anak ko. Papan ka nga rod kingkwanan. Kita nagsardingen. Magustuhan na. Isa nga nagsarding nga nagsangit. Uwen nga rod. Tiyan mo na siguro kat si ka ni mami na. Umay ka na anak ko. Ala, di na maten kaya ti umayking ka. Imarakop met kanya akon. Ala, umay ka na anak ko, ni kababain kini madam. Saan mo lang nga pilitin, no? Di na kayat. Mister, madam, sa dino nga minti ayan ni mami na. Oy baby, why? Nasakit ka di? Where? Tatuming na. Na-cute nga ubing. Sa dino ka diti balayo, sir? Itulod kayo no kayat mo. Tapno saan nagsangit ti anak mo? Kababain mo't kayong kamis. Ano kailang kanyak? Amom kit magusto klawan iti ubing. Ken kaasim mo't. Maasya na kiti anak mo. Amangan wag sangit manen. Okay lang ken ka? Wen, okay lang. Kita makiawid akla takada kayon Ket ne? Kaslatek ka mo ta nakimpet kanyak ti anak mo. Sige. Sika ti makam mo. Adda ka di lugan nyo? Awan. Nag-tricycle kami laeng.
O di sige, ag-tricycle tayo nga talon. Intayon. Nakaturog yan ni Cheska nga anak mo, Nestor. Agyaman na keng kakandida. Sa dino ka diti ayan ni mami na. Ha? Sinaludsod ko itay J parking saan mga sinungbatan. Awanin ni mami na. Anya? Anya ka kahit mo sawin? Awanin nga. Si Bibig Pay. Ang maladaga pala ni Cheska, hindi pinanawan na kami nga agama. Ha? Wen, bati na kanyak ti anak mi. Siguro kat di na maanusan ti kasi nga biyag mi. Nagsapol siguro ati baknang nga lalaki. Kaasim at kayam ni Cheska. No kasta, saan na pa nga nakikita ti inana? Saan na pa nakikita ken saan na malagip? Talaga nga, basit pa iso na hindi, maladaga pa ilayang hindi. Panawan ti inana. Piman mat nga ubing. Iso ka di nga nilaeng nanang mo, tinadanon ko dito balayo. Wen, iso ti mga awir iti anak ko. No adagi ti pwesto. Pwesto? Anya nga pwesto. Ada nga min bukod ko nga pwesto. May sak nga locksmith. Locksmith? Agtartarima anak kaya nagar-aramidak iti tulbek. Kati agkasapulan iti duplicate nga tulbek. Amo kon. Locksmith, wen. Keymaster ako nada. Wen. Dahil tati trabaho ken negosyo di tatang ko. Nga impatawid na kanya. Kumbaga sinuruan na kanday di tatang mo. Wen. Kitpet, anya nga rod. Itulod ka ni ti balay dagiti amom. Ket malemen. Puray tamat maturog yan ni Cheska. Kinadamit ni nana nga mangkita keng kuana. Sigurado ka? Okay laking ka? Wen, okay lang. Ket napialang mo't masupapakak ati. Kasla panagyaman ko keng kan jak amo no kasano kapag talnain ti anak ko no agsangit. Imbaglaangin tanda ka. Awan ti anyaman na. Pakaragsakak ti inaramid ko. Ngamin ka talaga nga naasidegan tirik na kini Cheska nga anak mo. Nestor. Agyaman ak no kasta. Sabi ko tasaan nga dati ti maudi nga pa nagkikita tayo. Aglalo kini Cheska. Amang ano sa pulen na ka, Candida. Hindi si marunong day off ko kasin yung imbes nga napanak nagpaspasyarim saan. Dakas lang kailiw kumet ni Cheska. Kasla kaya't kumet manen nga makita ni Nestor. Ala nagregsak kan Cheska. Alam, magustuhan na ka talaga ni Cheska nga anak mo, Nestor. Huwag nga agpaiso italay nga makitak ti anak ko nga. Aggargarig nga kasta. Anak, ikapay lagi ni Lola, digusan na kakanupay lang. Kababayin ka ni Titam. Alain kan. Cheska, ikakanupay lagi ni Lola. Nagtulong ba't adagos? Wen siyempre siyakti nang ibaga. Wen nga rod nadlaw ko, itay siyakti mang ibagbaga nga papat nga lola na. Saan nga nagtulog adagos. Ngayon itay sikan ka, dagos mo't nga napan. Nakaayayo nga rod nga ubing. Baka tiyaan muna kat sikat ti mami na nga talaga. Uy, dito saan mo nga mga ibagbaga tapno saan nga mang namnama. Kung kunaklaeng. Agyaman ako na Cheska binisita man ti anak ko. Ita nga day off mo. Imbes ko mga gagpaspasyar when ka awan ti anyaman na si Kamet. Pakaragsakak mo makita man ni Cheska. Kaya ko pa angay mayak dito yung imbes nga mapanak at paspasyar. Kiragyaman akbet king ka Nestor tapi nalubusan nak nga mapasyar ko ni Cheska.
Naglagaan ngamin tiriknak ken kuana, jak manamo no apay. Ket sipo di nagaamu tayo, maililiwak met launay ken kuanan. Agyaman no kasta. Angem nila ka di Cheska ti pinasyar mo ken kailiw mo? Ha? Asino kumapay nga rod? Amangan no ni papa na kaili mo met. Uy, sika nga talaga assuming ka. Pagkat katawain ka laing na Diyos ka. Talagang nakayayo dahil nga ubing. Iso nga di ka mababalaw no kanayunim ten may mang pasyar king kuana. Okay lang, uri kanayo na kung umay dito tunggal day off ko. Okay lang. Makaragsakan mi met no anta ka. Ngamin kat makita ka naragsak ti anak ko, Cheska. Kandida. Iso nga agyaman manen, ken ka. Jak ilibak kasin yung di nga gundaway kat ore amok agang angaw laeng ni Nestor. Di pa naibaga na nga amangan no pati iso na ket kailiw ko. Aglaglag to ang winagragrag o iti pusok. Ngamin kasin yung kat naragsakak saan laeng gaputa nakitak manen ni Cheska. No di kat naragsakak ta nakitak ka nakasaritak manen ni Nestor. Ngem no manen malagip ko day dinamin duadara sa panakapaay ko kini ayat. Agsanod to manen tirik na. Siyempre adaamak kon. Pasig nga naasawaan dagiti nakirelasyon na. Rason no ape nga nagsagaba kiti ayat. O ket ni Nestor. Adda putot na. Nga kunana nga maladaga pay laeng idi ni Cheska idita pinanawan na idang agama. Angin kasano nga ron nagsublinto. Kasano nagsublinto tipudno nga ina ni Cheska. Ket makisinnoblianan kay ni Nestor. Mabainak magamang damag no si kakasarda ka di no saan. At least no saan da nga nagkasar awan ti sabit na kuma. E di si maruno nga day off ko kasin yung napan ko manen sinarungkaran dagiti agama. Nga orayek laon iti day off ko excited ak nga day off ko kuman kunak tapno makapanak manen iti ayanda Cheska kini Nestor. Kadyak namnamaen kasin yung nga iday di nga isa sa rungkar ko manen kat isumit gaya men ti panagpudno ni Nestor kanyak iti panagayat na. Nabigla akmet ken ka Nestor. Pasensya ka no nabigla ka. Ngamin kat jakon may gawid tiriknak nga ipudnok yang katim marikriknak kandida. Jakmet ket di ilibak Nestor nga naasidegan tiriknak kadakay nga agama. Ket dayta idagdaton mo nga ayat. Kidawek ko mga ikanak peti panawen ko nga mang panunot nga nalaing. Ngamin ket ngamin namindwa nga darasak namin nga napaayan iti ayat. Mabalin ka di nga maamuan no anyat na pasamak. No apay nga ibagam nga napaay ka kini ayat. Sige. Namin duwa akon nga nagayat. Iti lalaki nga naasawaan. Ha? Ngimjak amo nga, ada asawa da. Daydiin mo na nga inayat ko. Ti amo ket na pudno isuna. Ibaga na nga, ibaga na nga baro isuna. Ngayon sumagmamanulaing nga, lawas. Naduktalak nga dagayam asawa nan. Imbagkit di ata, saan ko pa nga naipaay ti amin-amin ko kengkwana. Imbagmat Katengorod may kadwa. Dahil dyan launay ti sinang sangitak. Ti kinagpaisuan na.
Idi damot idi nakikita tayo di parke, malagip mo. Jak pa'y naka-move on idi. Ape nga min anyat inaramid na ken ka. Kasta di mo na, ang damit asawa na, ngem na bayag sakbay nga naamuak. Ha? Kasano ka bayag? Nasarok talo tawen mi idin. Di ta agawid ti asawa na nga agabot abroad. Ket tinasakit unay ket ninamnamak idin nga ison ti maudi nga lalaki ti biyag ko. Naipaay ko ti amin-amin ko kingkwana. Kasi mo kaya mo ya. Alam, maawatan ka. Pasensya ka. Ada pa nagamak ko. Aglalo king ka. Adaan kan iti anak. Maawatan kami tiket di kandida. Numantikayat mo nga maamuan kanyak. Ket no si kakasarap, iti ina ni Cheska. Saan kami nga nagkasar? Isungawan ti pagdanagam. Nestor. Angim, saan ka nga apurain Ket nabita mo't pa nga nagamam mo. Ngim sipod day di, damo nga pa nagkita ta. Ada nariknak nga ayat para keng ka, kandida. Kasti kunak, jak ilibak keng ka nga, naasinegen ti riknak, kada kay nga agama, saalang nga kini Cheska. Uray mat si ka, Nestor. Ang imik ka na kumapay ti, panawen sakbay ko nga, ited keng kan, tiyan yaman na sungbat ko. Kasti kunak mo't maawatak. Ket nakasaganak nga aguray, kandida. Kasla nagprotesta ti pusok kasinyong idi ibagak nga ikanak pa'y kuma iti gundaway wenno panawen kong agpanunot. Ngamin ket kasla sigurado ak idin nga ipatpateg ko ni Nestor. Ngam siguro, naalak ti nagamak ta, naalak ti nagbuteng ta, syempre, kastamot ti imbaga di, dagidi imununa nga inayat ko, nga awan kanot asawa da, kasano nga rodin no, saan ngagpaypayso ti ko na ni Nestor nga, saan da nga nagkasar, iti ina ni Cheska. Ngam kada aglabas ti aldaw, kasinyong, kaslang ad-adda nga, lumang lang to ti panagayat ko kini Nestor, ngamin kat kailiw ko akanayo ni Suna. Nakaslakayat ko kumakit inaldaw nga agkita kami, inoran-oras nga agsarita kami. Jack manen kasla Jack manen mauray ti day off ko. Excited aglaunay nga dumteng manen ti sumaruno nga day off ko. Taynak manen bisitaen dagiti agama iti balayda. Kaya didimteng day nga aldaw kasinyong nairanamot idi nga awan dagiti aglola nga nilaeng Nestor tinadanon ko. Awan na. Napanda na ki birthday nga aglola. Kapapanda lang. Kataltalikod na lang. Sumreka pa lang sayang mo jak na danon ni Cheska. Okay laeng. Adakmet dito Di sayang agad na na pulos ti tao nga nadanon mo. When met kid di Lakit siguro, malpas pangal daw at dadanto dito yan. Sige. Mayat mo tap no makapagtungtong tanga na sayaat. Tap na awan tinakulit nga papaanawa nga ubing. Si Kamet, papaanawa. Nakaayon tupay ti anak mo. Kanayon na ka mailiw king kwana. Di mo laan mo kanayon ko nga malaglagip ni Cheska. Nila ka di Cheska? Ha? Nila ka di Cheska ti malaglagip mo. Ti kailiw mo kuna. Dati mo. Kasla ka lang makikumkompetensya iti anak mo.
Siyempre, agi mo na. Kaya naamumitin nga, nagpudno aking kan, kandida. Adagay mapakitaking ka. Anya, basta, agore ka tayo nakalayan di kwarto. Sige. O, daytoy. Anya dayta, papel? Sala nga basta papel dayta. Kandida. Certificate of no marriage? When, senumar. Abay daytoy. Napanak na nga la ati senumar ko. Dayta ti pamaniknek. Nga awampay ti asawak. Nga sa anak nga nagkasar. Kadi, kastino kwa? Uwen. Nakalatindag ti pila. Na parang nakipilpila. Ayat ko lang ang makasekurak ti kasta, senumar. Tapos nung ipakita king ka. Bakamot i-direkto tinangalam da ito ano nga rekto? Nakadadayo mo ta rekton. Isulat na pang ko ranrantayan. Kan awan di agar aramid ti kakastan i-direkto. Inikat ni Isko Moreno. Legit dayta. Agga po mismo iti PSA. Basta, hindi pag-alalaan ti birth certificate. Ijay mo tinangalaag deta senumar. Certificate of no marriage. Pamaniknek nga siya, ket saan pa'y apulos nga nakikasar. Weno, sa anak kasi kakasar. Kami nga napangkapila na nga hala. Ket tapno na mamati ka. Tapno na da pamaniknek nga sa anak nga si kakasar. Tapno na talged tiriknam. Baring no natalged tiriknam, malawlawagan met ti panunot mo. Apay naskin nga malawlawagan ti panunot ko. Ken natalged tiriknak, Nestor. Ket tapno makapagdesisyon ka nga nasayaat. Panggip tiyan niya. Naitimet. Siyempre, dati daton ko keng ka nga ayat. Tapno mapanunot mo nga nalaing. No adamit lapatig ko keng ka. Kandida. Oo, glablabagat eh. Nakalablabagat, di ti pingping mo. Saan mo't saan man? Agblablas kan tupay. Kandida. Ipatpatig ka unay-unay. Siya kung ti gagagasatan na lalaki no, aklunim ti panagayat ko. Sigurado nga nakaragragsakmet ni Cheska nga anak ko. Nga maadaan ni Sunan iti mama na. Nestor. Ikarikeng ka, Kandida. Numan ipatignan. Aramidik ti amin maparag sa kalaeng. Itad ko ti amin king ka. Katawan ton ti sabali pa nga babae ti piyag ko no ti sisikalaeng. Nestor. Iso nga ayatin na kumamit. Ni ape nga umas asidig ka. Kandida. Ni iyas asidig mo metin ti rumpa mi ti rupak. Ni Kandida. Inarakop nak. Palubusan ako mga rakop keng ka. Si kanti ka pipintasan nga dimting iti biyag mi nga agama. Nung manaklunem ti panagayat ko. Kaya manugot ka, nga agbalin nga may kadwa nga ina ti anak ko. Di kan tupol sa babawi. Binalas mo ti arakot ko.
Kahit nakadisawen, kahit when, Nestor. Ha? Ipatpatig kami, Nestor. Talaga? Ipatpatig ka unay-unay. Mabuti ang lang kami ni Di. Iso nga Jack Dagos, inaklon ti panagayat mo. Panagkunak. Da kayumit nga agama ti kapipintasan nga dimting iti biyak ko. Agyaman ak unay. Agyaman ak unay, Candida. When kasin yung dako napupuutan ti amin, kalpasan nga inaklon ko ti panagayat ni Nestor, naglanang dagiti bibig mi ti nakapapaot ket kasla akla tumtumpaw idin nga kasla saan nga agweret ti utek ko nga nasayaat. Kasla akla tumtumpaw kunak idi agmulagatak sumetlagayam ta saksakruyan na kon ni Nestor ket nakitak latan di panangipan na kanyak iti isiserrek mi iti siled na. Nestor, madipulos nagsina dagiti bibig mi kasi niyo. Aging nga nakaidda kami ni ti Katre. Candida, agyaman naglaunay. Agyaman nagmet, Nestor. Agyaman nagta. Nagayat manin ti pusok, gapukin ka. Agyaman akmet talino katam ti puso. Talaga, kinandaduak nga talaga idin. Ha? Anya ti ko nam? Kinandaduak na ti pusok idin. Di mo ka di amo nga syakit may nga locksmith. Ha? Ay gaya man niya. Kabailak ti agaramid iti tulbek. Tapno malukatak ti nakakandado a puso. Candida. Nabayag mo nga nalukatanin, Nestor. Sa bali nga rin nga kandado ti lukatak ita. Ha? Ano ti ko nam? Erik naem dati tulbek ko. Oy, ano tita? Dahil tati tulbek ko. Namang lokat. Takantadong. Dito'y tila ibagbagam. Dagpay sumit. Dahil titi tulbek ko. Dito'y. Diti apaprusam. Dito mat aprusaking ka. Dahil ito yung ti kandadom. Lukatak ti kandadom ita. Tilad na nga saw-saw MC ka. Agpaisumit kami. Nga dahil ito kuhakas latulbek. Katita kuham kandado. Rumbeng na laing nga. Lukatak. Tulbekak. Tapno makastrek ka. Wen, kasyay. Wen angin bakamit no master key deta tulbek mo. Ha? Anya tiket mo sa wen? Baka kasla deti master key deta tulbek mo. Kat anya no ka no master key? Kat di ba no master key? Ado nga kandado ti mabalin na nga lukatan? Ha? Saan? Saan na master key deti tulbek ko? May sala kandado ti mabalin na nga lukatan. Deti laing kandado. Sika amangan mo't no deta kandadom ko dagiti saglalaka. Anya? Dagiti saan nga napintas nga kandado? Anya tiket mo nga sawen? Bastos kan sa amin. Baka nga minkas lang dagiti kandado nga. Uraan niya nga tulbek kat mabalin nga aglokat. Bastos ka nga kung kunak lang. Kung kunak lang, pagkatawain ka lang. Saan kan tupulos agbabawing, Candida? Saan kan tupulos agbabawi?
Pinatulbekam kanyak ti kandadom. Sikakit sikad tulaeng. Ti kandadwan na winutulbekan na dahil ti tulbek ko. Ipatpatig ka unay-unay. Candida. Kaday di nga gundaway kasin yung kasla aklan adan iti langit. Bayat nga romromansayan nak Nestor. Bayat nga agkan na tinadumaduma paset ti bagi. Ket kasla aklan maitayok-tayok. Numanen agasugak, numanen pungutek dagiti buok ni Nestor. No saan dagiti buok ko ti pungutek. Buok ti nga to. Ngamin awan ti buok ko iti baba. Aglalo lang aruden kasin yung idita bimatoken ni idita inexaminen ni Nestor tay kandado. Rinukod-rukod nan dati abot ti kandado nga pangiserkan na ti tulbek na. Tapno mahulmanan to, alam na muna ti hulma ti tulbek nga makalukat ti kandado. Sinukit-sukit na babaen iti dila na. Nakunamlan uruk-ruko din na. Tapno amuna no kasanod gerret na ti tulbek. Saan laing at idila na, di pagrukod na kasinyong, no diket pati tiramay na. Ad-adan, ti panakaitayok-tayok ko, iti kangatwa na langit, kaday di nga gundaway, marignakon, ti tubog nga agruar, manipod kaunggak. Amadlaw ko ti panang sip-sip ni Nestor, kaday tanga tubog. Candida. Kaday di nga gundaway nga saan pa'y nga natulbekan ti kandadok kasinyong kaslang narnek akon kaslang umanay kanya akon ti panakaitayok-tayok ko angem nasken nga pastrekek ni Nestor nasken na pastrekek ni Nestor iti kaunggak iti biyag ko iti puso. Ketap no mapasamag da ita. Nasken nga tulbekan nan ti kandadok. Nakasagana ka din. Wait. Kalpasan di mapasamag ka data. Anyaman nga oras, mabalin kan nga yawin dito balay mi. Ha? Mabalintan tiyag din na. Mabalintan tiyag asawa. Nestor. Kat pagtulagan tanton, di pa nagkalay sata. Agyaman ak, Nestor. Tapdo panik-nek aking ka. Nga napudno ti panagayat ko. Tulbek ak aruden ti kandado. Uy, sige. Candida. Nagbara ti kandadom, Candida. Nestor. Etan, natulbek ako.
Dandani naglukat. Dandani naglukat. Sige. Nestor. Candida. Nagkasar kami nga rod kay ni Nestor Casinyong ket kasta unay ti ragsak ko dita. Tinungpal na ti Karina nga ikalay sana. Hasta unay met ti ragsak ni Cheska. Kaning bilang ko ni Cheska akas nagtawod kanya Casinyong aglaloy dita awawagan na ko ni ti mama. Kinasaritak med dagiti amok ngano mabalin ket ag stay out aklatan ket immanugot na med. Agtrabaho ak masapak nga sumrek iti bigat agawid ak iti malem dinto nga ni Nestor ket intultuloy na met ti pagsapulan na kas may nga locksmith inaldawen a makitkita ken makadenden nak dagiti agama ni Nestor nga asawak nga ipatpateng kuunay ken ni Cheska nga imbilang kon akas bukod kong anak. Kat ngayon ti pa naglabas ti panawen Casinyong kat dito'y nga madmadlaw ko nga dito'y nga mamaamuak ti pudno nga ugali ti asawak tanabit met pa nga nagamamu kami. Iti daytoy lang panagden nami kat dito'y ko nga makita ken maamuan no anya nga talagat ugali na. Ada ti gundaway nga ungungtan ni nanang puring isuna ti inana. Ngamin ket no di nalata kayat ti agga mapan iti pestunan no di na kayat ti mapan mangopen manglukat iti pestunan saan latan. Kadyak met amu ti amu kaget mapan sumrek isuna mapan ilukat ti pestuna mapan agsapol isuna saan mo't mapan kanumot iti barkada na. Kaya iti may isang aldaw nangeg ko dagiti agina. Apay, nag-asawa ka laing tapno adda ka badangam nga mangbiyag iti anak mo, ha? Si ka Nestor. Sabot na nang tilad na. Mangrugi ka manin. Kadagpay sumot kami. No kasanot kinasadot mo ide nga mapan manglukat iti pwesto. At adaman itan at adanam na maam nga agsapol para kada kayo. Saan mo ta kasi nanang? Anya nga saan? Katawam na kami ti customer. Gagabutawan customer. Ang kakadagat na barkada mon. Saan ka nga manglukaten? Anang. Dabi nga. Hindi nakapagtalnayan nga agsaot at talaga nga kastaka. Manipod ide. Hindi ka na masayangan data impatawid keng kati amam. Sinursurwan na ka nga kasta. Hindi ka motosarin. At ang damat kasi madot ka. Idi ada asawa mon. Apay. Gabutan nam na maam nga nakatulungam. Ada mga iwan ti anak mo. Oh. Masansan nga marabiyang ka, mapangkabarbarkada, mapangkamakin inom. Oh, idi sa amo maaramid dagita. Ta talaga obligain ka nga mga iwan ti anak mo, tamabanugak mo, bakit akon si ka Nestor? Kat itatada asawa mo, nadanam na mga iwan iti anak mo. Kastalatan, rumrumor kay tirabi nga mapangkamakin barbarkada. Ay anak ko lakay ka na. Adda asawa mo, saan ka na baro? Agim no kas agbibiyag ka, kas nakalabaro. Panawang kami lain na. Eh, dagat ti ugalim, di mo kaya ti mapagsawsawan, di mo kaya ti mabagbagaan. Kastam to latag na nayunen. Di ka lang mapiniti asawam. Saan nga gapot, saan nga agsasao. Abuswam, mate. Gustunan. Ang ulay kimot niya. Oh. Anyaman ti kinuha yung agina. Awan, babayam na tadi nga bakit? Apa, hipudno ka ti tinangig kong imbaga na king ka? Baybayam ka numit ngamin ti pesto. Imbes nga mapan kagsapol. May sakamot. Sa anak ka di nga sermonan nina. Nangig mo gayam nga sinermonan nak ni nanang. Pati si ka sermonan nak. Uwe nangim adamat ti... Anya,
Saan ka din mga asim kandida? Masayangan laing met siguro ani nanang mo ta wala nga ron anya nga ti mabalin ko ket awet ti customer awet ti umek pa duplicate awet ti umek para mi ti tulbek kit awan ata saan ka met nga manglukat napadasa kon ti agmalmalem awan pulos customer ko agsaysayak lang ti agbanbannog kag laing agsaysayak lang oras ket di karon agsaysayang ti oras nga mapan ka ti kita barkadam ket maboring nga karon nga agbanbantay ti pwesto nga awan met ti customer. Visit data nga bakit saan ka ko mga agsaot kasta inam isuna wanang nakarumat launayin. Nupay kasta ti ugali ti asawa kasin yung maano sakmet awam mo ti sabali nga bisyo na data barkada na lang ke saan mo't nga nakarong nga ginom saan mo't nga awam mo't ti pakidamdamagan na nga at babae na mariknak mo na pudno iso na kanyak saan mo't nga kurkurang kanyak tadyak ilibak kasin halos rin nabiimot nga maparagsak na mapagustuhan mi tirik nami. Ang ti maysa pay nga nadlaw ko kasin yung tunggalag kanaig kami ket saan na kayat nga iputok iti uneg ko. In withdraw manen. Uwan. Apay kahit mo kading iputok ko iti uneg. Ket okay lang ko man ket agasawatan. Kahit ko kumamit din ti maaddaan iti anak. Ti bukod ta nga anak. Di ka di umanay ni Cheska nga anak ta. Ket sabali lang mat dabukod ta nga anak. Nagtao da mismo kanya. Ket tatno da ading ni Cheska. Wanang ngam saan tayo nakasagana. Ket nagtinulong ta ko mga min. Deta manen. Awang ti maramidak no saan nga napigsa ti laksmit ita. Ket agsapol ka at sabali nga panggedam. Awang pengar ti amok nga mabali nga panggedan. Ket anya nga rod agbarbarkada kalatan. Deta ka manen sermonan lang kadimanen. Basta sinermonan nak maninanang itibigaten. Iso nga di mo pekayat nga agkaanak ta. Tadi ka pinakasagana. Ket man ano nga min no agbuntisak di mas iagawam ti agsapol iti pagtrabahuan. No ikunam nga saan nga nabigsa ti deta pestom nga paggarabidan ti tulbek. Di agpanunot kat sabali nga negosyo. Sabali nga pagpamataudan iti kwarta. Alala, sige. Panunutak to Ngimno ko saan ta palag kakaanak, saan pa lang. Padakilin ta pa lang ni Cheska. Bareng no makaurnong tanto matlaeng. Di mo ka di kayo taga-abroad? Ha? Di mo ka di kayo taga-abroad? Pag-abroadin na? Kituin, pure tao mo pa anak ta. Pure ta ni Cheska pa lang ti anak ta. Kaya saan mo siguro ang problema, tatamat ni nanang. Ang awang piti padas ko iti abroad. Ure tadamat padas mo niti balay. Nasurok nga sa nga pulo atawin ka nga agtabtrabaho akas katulong. O diin ka lagpakatulong iti abroad din, taktakkel piti sweldo. Tapos nung makaurnong ta, tayinton makaurnong ta, ijay tanton nga nga planuin nga agka-baby, nga agka-anak. Ha? Uwe nang masapol ti dakkel agatad no agabroad saan ka di? Pangalaan ta nga rod. Met ti amok nga pagiremedyoan. Ket si kaadam mo. Ket no naskin nga ilakok dagiti gamit ko akas laksmit na ke aramidek. Mati baka agungit ni nanang mo. Tinawid mo kaday di tatang mo sa mo ilako. Babayam suna. Ket impatawid mo day di tatang. Kaya nasawin bagig dagitan. Ken may sa nasayaat mo ti pangusaran ta. Ilakok na kita gamit ko. Ilakok di pesto. Ado ti mayat nga gumatang sa usarem na di paglakwan nga pag-abroad mo. Sigurado ka okay kininanang mo? Uy, naon sakti makaam mo. Narigat mo, basit mo ti kita ti laksmit ita. At least di abroad. Sigurado. Kat no makaurnong tanto, di gumatak to man ti sukat na di kita gamit ti laksmitan. Nasisita launay
at dati usarem tapno makapag-abroad ka. Ket no addan ton umdas nga urnong ta, mabalintan ton ti agkaanak. Uri agpurgud kanton. May adayuak ka na kayo. May adayuakin ka. May adayuakin ni Cheska. Okay lang. Makaanos kami. Anusan tayo Adumit ti kasta saan lang nga datay nukwa. Kaya nadamit din iti social media. Kaslag kaasidig tayo laing Inaldaw tayo latawat nga makapagsasarita, makapagkikita. Ala, tagpatulong ta kadagiti kabagyak nga adat abroad no kasama ti aramiden. Tapno no makapan ka iti abroad. Sa bagay, mausar ko met ti experience ko nga nagkatkatulong iti nabayag nga panawen. Iso nga ruti ko nak. Sa anak met siguro nga marigatan. May ikawa akto lang siguro Gaputa adayo kayo kanyak. Adayuak kada kayo. Masanay tayo tumitlaing. Kat ni Cheska nga rod. Masanay tumitlang. Sige. Sige. Kahit mo, gabrod ka? Uwin. Para iti pamilyata, Nestor. Nagabrodak nga rod kasi niyong iditawen 2018. Nga agawid ak kumakalpasan ti dua atawen ngem naira namet idi nga nagpandemya ket sa anak nga nakaawid nagrenew ak iti kontratak ket nakaplano akon nga agawid into no umayabulan. Ang ti problema kasi nyong idi adda kiti abroad ad-addamot ti kinabarkadan ti asawak ad-addamot ten wenno kimarong ten ti ugali na nga mapan makibarbarkada mapan ad-addamot ten nga nagsadot ta idi ibagak nga agurnong kami para iti igatang na iti gamit na iti kaslocksmith. Tapno no isubli na ti dati pagsapulan na ket saan kanulatan. No di ket nagtawid nakabakir kami ang agpayso ang motorsiklo met tinabakir mi. Nga daytamet nga motorsiklon iso met ti aramaten nan nga rumwar nga mapangkadagiti barkada na. Agipulpulong kanyak ti katugangak kasinyong nakunana saan ko kano ngamin nga pawpawitan paylaeng ti asawak. Imbes nga makaurnong kami, mapanmet iti bisyo na, iti kadagiti luho na. Kas kumatay motor na, nga nagatang mi, iti branyo, apo kat agasim, nagatang nga branyo, ngem kalpasan na laing, ti sumagmamano nga aldaw, agibaga kanyak ti kwarta, igatang na kano ti pag-upgrade na, gumatang ti kastoy, sukatan na ti side mirror na, sukatan na ti tambutso na, sukatan na ti mags na, sukatan na ti handlebar na, sukatan na ti brake lever na. Diyak pa kiti amon, gusto di kiti magbaga na kanyak. Basta binasak di kiti chat na kanyak. Dagita. Api pa lang nga, dahil ti ginatang na motor idi, kit isot pinili na dahil nga motor, tapos sukatan na matla di kiti partes na. Diyak pa, adabi baga-baga na nga, sukatak ti bola na, kung kuna na. Kadi tamo ten di papapanan ti kwarta ngay pawpawit ko kasi nyong ungungtan ti katugangak ti asawak angem awan bengeg met ti asawak no siyak met ti mangungut king kuana agpungtot met ibaga na nga inungtan nak sinermonan nak na ordinana nga sermonan nak manen jak met kayat nga maistresak kasi nyong ta maapektaran launay ti trabaho iso nga jak la tapang panunutin no kwan ngem sipod idin agur urnongak ditoy iditoy abroad saan ko nga ipawit amin nga maswelduak, amin nga matgadak. Taamangan no, awan ti kas kan na laing ti papanandag iti pagbanbanugak ditoy. Ipulong pa iti katugangak, ano ipawpawit ko lat kwarta, agawis iti barkada na, agiinom da iti balay mi, nga kundi paalat mainom, pulutan. Nga kunamlan, isot nagbanbanog. Iti kwarta nga, busbusen na. Akadjakmat kayat Kasi nyong, kasti ko na, agbakasyon na,
iti umayabulan iti Oktubre. Ket sa anak man unay nga nagsasao, sa anak man unay nga nagungungit iti asawak, takayat ko nga jak kahit nga maistresak, apaman nga adak pala iti abroad. Nga mi di pa nagawid ko ket talaga kahit mi agrinisot kami nga agasawa. Jak kahit nga agsubli iti abroad, nga saan nga nalawag ti amin kada kami. Nga saan nga makapagkari ti asawak, nga kastoy dapat kastoy ti aramiden na idyan nan ti barkada na baliwan nan ti ugali na ken salimit-mitan na kumamutan dagiti kwarta nga ipatpatulod ko ken kuana. Agurnong kami kuman para iti anak mi. Tapno ti kasna uri may nga kontrata laengen agawi dakto uri agfurgudak ton tapno kaanak kami tumaten uri agsubliak to man ti abroden no dumakkel ton ti anak mi. Kasay angem kasano ti nasaya ato na napintas nga panakisarita iti asawak kasinyo nga saan nga agpungtot isuna nga saan nga madadael ti langin-langin mi nga agasawa. Nakasagana ak ken open-minded ak iti amin nga advice amin nga balakad. Uri no ibagayo nga uri ibagayo dagiti banag aramiden dagiti agasawa tapno no anyat na ganan. Nakasagana ak ang mga ramid kadagiti wild nga banbanag maipanggep iti panagkanaig iti agasawa. Ngamin kasinyong no da kami ti agkanaig iti asawa iso na laeng masansan nga iso na laeng tagtrabaho, masansan nga iso na laeng ti mangromansa kanya ket siya kaslang saan ko nga ugali ti mangromansa ken kuana. Effective kadi no romansa ek met isuna sakbay nga agsarita kami wenno bayat nga agsarita kami, bayat nga agrinisot kami, bayat nga sersermunak. Anda kami nakaibaga kanya ken uri si kakasin apaman nga istorya ken kaget balbalakadan nak idin nanti ko nam iranak to nga madama kami agpapapas iti ragsak into no pagsaritaan miti amin nga problema. Makakatawa akte ko nam nga isubok to ako nam jak pa amin na padasan kasin angim nakasagana ka mga ramid aramidik ti amin tapno laeng maurnos ko ti relasyon mi nga agasawa. Ngati ko nam bayat nga nakasubo pagkariyek nga nga idyan nan ti barkada na idjam ti barkada no saan agkari ka no saan kagatek ko. Ala kasin yung sisasagana agaro din nga dumngeg kadagiti balakad nga ikaibasa. Kaya yun na akong tagyaman kadagiti makaitit ti balakad. Kinagyaman agmet ken kakasin ti anos mo nga nangornos ken nang ibasa ken nang idrama. To'y surat ko nga pakasaritaan ti parikot ko iti agdama. Ket maawis kan to kasin o adanto gundaway yo ken pumasyarak tumad dita palpalubos ni Apo. Sabay ko matadamit na ibati na nga adal, liwliwakin pagsarbingan tibiyag kadagiti padak kadim ngay kinagbuya. More power to your program and God bless everyone. Ito nga rod, at problema nga pagayam mo, kandida, iti Middle East.